Ang pamilya, mahalaga, dapat salang atamanon ta. Ini ang pundasyon nin komunidad para sa maray na futuro ta. Usapang pamilya, digdi sa DCGB. Giya para sa pamilyang maugma, nagkakasararo, may takot sa Diyos, asin disiplina, mga tema para sa marahay na pagpapadalaga nin pamilya, asin iba pa. Ang gabos na yan, digdi sana sa DCGB sa programang Usapang Pamilya. Porque sabes que te quiero, tú te aprovechas porque sabes que te adoro. Me tratas mal, crees que estás en tu derecho, pero te has equivocado. Y un día de tantos me decido y te pongo en tu lugar. Uso ang kago ko. Pasando, Uso po ang kago ko niya na panahon na ini, ano? estés pensando Halos smiling mo dyan sa luwasan, magkadarang mo, magkasarabatan mo, nagkakago ko. Sabi kan mga gorang, pag-arog na po kaya, day mo nga midbid ang kaulay mo, day mo nga midbid ang kaibanan mo, tapig babatok mo. Oh, anyway, maray na hapon po sa Gabos. Good afternoon. Martes na po mga tugang. Petsa 27 na. Kan bulan ng Agosto taong 2024. Kaya ba na po rin do? Kuya A. Para po yan sa programang Usapang Pamilya. Pwede po kamo mag-upload or mag-text sa 0927-398-0955. tuviera que olvidarte, olvidarte aprenderé. Bukas na bukas po ang Satuya na text line para po sa Satuyang pag-urulay-ulayan ngunya na pagkahapon na ini. Pwede man po kamo mag-taoning komento dyan sa satong Facebook Porque DCGB News Online. tú te aprovechas. Oy, maray na pagkahapon po sa gabos ng mga nag-arantabay ngunya na pagkahapon na yaon sa indang mga harong. Kamusta, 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 kamusta? How are you? Te pongo en Kamusta lamang po ang sa indong Martes? Nakapangugto na lamang? Nakakaon na lamang tabi? o no has querido. No estés pensando O baka so iba nagmimirindal na? juego. Well, good news iyan tabi mga tugang kung kamo nakamagmirindal na, no? Pero ngaya kuya, di pa ngaya kami kakaon. Iyan sana. Di pa nagmirindal na pero di pa nangungugto. May mga pagriba talaga kita, may mga kapamilya talaga kita na arog kaya na ang gibo sa buhay. Minapamahaw ning late, atab na nangungugto. Minapangugtong late, atab na nagmirindal. Ano? Okay? Siguro ko dahil po yan sa mga kabisihan sa buhay. Busy na naman ang buhay. Busy ang buhay. Actually, so kabisihan na Lunes, ngunyan po nagibong Martes, takaso hapon, holiday pa, no? Ngunyan, medyo busy na naman, okay? So sige, good luck tabi sa mga nagbaralik sa senda mga eskwela, nakagibo na kad preparation, so mga may ipapasang projects, no? Good afternoon tabi sa Satuya Gabos. Sa kuyang kaibanan sa technical, si Kuya Ramir Tanay, or also known as Kuya Rams, di ba? Kuya Rams. Wow, pugi uno ng panghara, no? Gano'n masala pang artista. Kuya Rams. Siyempre man, si Jerome sa Satuyang IT o ang Satuyang IT. Si Sharaman ang Satuyang supporting personnel na yan dyan sa likod. Minapulbo pa sana si Shara. Arog talaga kaya ng mga babae, no? Every now and then, they're trying to keep themselves fresh, di ba? Dapat fresh. No? Yung mga yung kaibaran ka ng mga kalalakihan sa mga kababaihan.
Mailing mo pagkababae, pagkahapon, pagkatapos kang lunch, no? Pahit ang pamurulbo. Pag-iwan sa opisina, pahit ang pamurulbo, ang pabango. Kasi gusto ninda na ang freshness nindang namamatian, bako lang sa pangiling kang ibang tao, kundi sa pangmati maninda. Ikaw ay ano, may ano yan, dapat laging fresh, ha? Sabi ni Shara, dapat daan laging fresh. May ano yan, sa mga babae po, ano, hapot ko lang kung igwa po iyaning epekto sa mga working people, sa mga, maski sa kung anong pigigibo po nindo. May epekto ba ang pagiging fresh sa pagtrabaho? Tasabi kan sa kuyang amigang magayon, dapat laging fresh. Kaya mailing mutabi, sa opisina, ang mga kababaihan, pirming fresh. Paglawag nila pagkaaga, nakapustura, naka-make up, naka-pulbo, nakapabango. Sabi nga ni, kaniba sa Bicol, labason. Pirming labason. Siring man po sa pagkahapon. Labason man ang satuya ng mga pag-iriba dyan sa mga opisina, sa eskwela. Ang apot ko lang, kung igwa po iyaning epekto sa pagtrabaho, mas nagigibang maigos o nagiging mas dakol o nagiging produktibo daw ang sa tuya ng mga working people pagkarog po kaya ng itsura. Pagka medyo feeling mo fresh ka, ano, feeling mo presentable ka, di ba? Pag presentable man talaga, no? Apoton ta daw, Ajel. Ano, pagmati mo, labason ka, fresh ka, mas magayon, mas masira magtrabaho. Mas masira magtrabaho pagka fresh ka ang pangmati mo. Kaysa so garo ara mo ito so garo bagay gigatol-gatulan ka. Magigatol-gatulan ka. Si Shara permi po ini mga tugang na fresh, no? May ano yan, may epekto yan sa pag trabaho, ano? Mas nagiging produktibo ang pagtrabaho pag-arog kayan tabi mga tugang na pangmati mo permi kang fresh. Dira po magarog kay Kuya ay tagaro perming nabalad. Na totong apod kayan. Ano nga apod kayan Kuya Rams? Rugok na. Okay? Sabi ni Angel, di ko lang sure ta ako kaya whether I like it or yes, whether I like it or yes, kay puhan maray ang output. Maski ba ko ka-fresh, dapat maray ang output man giraray, ano? Pero piwan bagay ni si Angel, pero man ni fresh. Si Shara, perming, puto ta daw, so nasa luwas. Suba gong abot. Jasmine, may apot ko lang niya na pagkahapon, igwa daw ning epekto sa pagtrabaho ang pangmati na garo ka pirming fresh or labason. Igwa, anong nangyayari pagmati mo fresh ka kaysa sa pagmati mo garo gigatol-gatulan ka? Ano day kumalik ka na sa sabutan? Pigpasabot ako ka din ni Jasmine. Minsan kaya baga talaga iyo man ang ganda baga saro po yan na magiging sikreto ta. Ibunyag ta na po ang mga sikretong iyan. Mas productive. Iyo man ang gad. Tama man ang gad sa piguna-una ni Kuya ay kasabago. Mas produktibo da po mga tugang ang mga tawo na nagtatrabaho kung ang pangmati ninda pirming fresh. Kung halimbawa lalong-lalo na kung if you are dealing with people, kaya baga minsan sa trabaho
pag naghahanap ng trabaho, aagadan ning requirement na pleasing personality. Di ba? Dapat nga with pleasing personality. Tapos nagiging mas confident ka sa imong trabaho. O kaya po, poon ngunyan, mapulbo naman si Kuya eh. Ika Kuya Rams, ano ang pigamit mong pangpa-fresh? Day na. Ang pagkamata mo na, fresh ka na. Ang pagkamata, fresh na. Ako, ang nakakapa-fresh ko sa Kuya Rams, pagbasog. Ha? Pagbasog ako, mas productive ako. Produktibo. Ha? Kaysa paggutom. Oh. Kanya-kanyang style po iyan mga tugang. Ano? O, payo tabi sa mga paraan tabay niya to, sa mga tugang niya to, sa mga kapamilya niya to na nagtatrabaho. Always keep yourself fresh. No? Maski hapon na, dapat freshman giraray. Maski banggi na. At ang mga kababaihan talaga, iyon ang nanunotaran ko sa mga kababaihan paglaog pagkaaga, fresh na fresh. Bago magkaon, bago mag-lunch break, ma-retouch. Paghali mo sa pangugto, mabalik ka sa imong trabaho, ma-retouch na naman. And then, before tabi isinda mag-out, ma-retouch naman sinda. Makonsumo. Kaya palan kay puanan mag-invest sa mga pampagayon, pampahamot, no? Saro pala niya na sikreto, mas nagiging produktibo po ang mga pagtrabaho, ang gibo kapag kapirmi kang fresh ang pangmati mo. Most especially, no, sa pagmati. Kaya kung ika po may aki, may tugang sa laog kan harong na nag-i-invest sa mga lotion, powder, makeup, cologne, perfume, bako po yan maraot na investment. Na minsan, ano na ngayon ni si Irmana? Puro na sa nangaya pabango, puro na sa nangaya lotion, pangpagayon, may glutathione pa. Iyan pala, may dakulang epekto sa kung ano ang pigigibukan sa rong tao. Mas nagiging confident. Mas nagiging confident tabi sa tuya ng mga tugang, mga kapamilya na pirming fresh ang pangmati. No? Okay? Sige po. Oy, good afternoon dyan kay Madam Ninita Lucre Fernandez. Dyan tabi sa Karamoan, Camarines Sur. Maray na pagkahapon po sa Indo dyan sa mga taga-Kamsur, especially sa mga taga-Karamoan. Good afternoon. Lalo na kay Madam Ninita Fernandez. Ano daw ni Papa P? Ano daw si Madam Ninita ni Papa P? Fernandez man, ano? Mga ano ni? Pag nadangog mo ang apelyido Fernandez, sophisticada. As in, sophisticado. Alright. Iribarang kita ang kakalas 3. Mga tugang, ngunyan po kaldaw ning Martes. Uy palan, may connection po mga tugang sa komemorasyon kan Araw ng Kagitingan. Araw ng Kagitingan. Si Presidente Ferdinand Marcos Jr. nagdaw po ng tribute and recognition sa mga bayani, digdi nation's heroes, sa mga bayani kan sa tuya na nasyon. Kaibanan po ang mga maestra, mga paraoma, asin ining mga healthcare workers. Yung baga supig sasabing sinda po su modern heroes.
adi mga modern heroes, makabagong bayani ng Pilipinas. Taga itong panahon, ang mga bayani, sina Jose Rizal, Andres Bonifacio, etc. etc. Dahil na nga ni Kuya ay nagkatarandaan gabos na mga bayani. But dakulo na po habang naghahaloy ang panahon, nagdadakol po ang mga bayani ta, lalong-lalo na po sabi ni Presidente Bongbong Marcos, kasabay na po ang mga teachers, farmers, and mga healthcare workers. Indeed talagang ikukonsiderar ta po sindang mga bayani, no? Sisi ang nagmumold kan mga kaakian pasisiring sa tamang dalan, tangani na makaukod teachers, no? Sabi digdi, ang presidente po or the president said that he is paying tribute to the so-called unsung heroes, no? Whose contribution is very important for the establishment and advancement of the country, such as farmers, as well as wage earners who drive the economy. Also the teachers who shape the minds of the youth, and the healthcare workers who save lives, and the civil servants who respond to the needs of the public, who also show simple kindness to every Filipino. So bako lang pala sinda simpleng manggagawang Pilipino, but they are heroes, bayani. Sa laog kan pamilya, sisayan hero mo. Sisayan sa imong bayani, tabi sa laog kan pamilya. Si mama ba? Si papa ba? Si kuya, si ate, or si bunso? So everyone, kumbaga, digdibaga sa tuya sa Pilipinas, ang mga tao na nag-serve or may pigagampanan na dakulang role sa nasyon, pinagkukonsiderar as hero. Usually, pag abot sa pamilya, ang sabi kan mga aki, ang hero ko ngaya si Papa. Usually, si Papa kaya ang Superman. Kan sa muyang pamilya. Ta siya ngaya ang nagtatrabaho, maprovide ngayaan sa muya na pangangaipo, makabayad sa matrikula sa eskwelahan, makabakal kan mga bado, pagkaon, etc. etc. So iba, sabi naman, ang hero ko ngaya si mama. Ta siya ngayang nagplantya kan bado ko. Siya ngayang nagluluto kan pagkaon mi. Siya ngaya ang halos gabos na nag-iiro sarong, di ba? So sa mga aki, data po paglingawan, no? Even National Heroes Day kasuhapon, i-konektata sa satuya na pamilya ang National Heroes Day. Paano naging hero si papa mo, si daddy, si Pudrakels, si mama mo, si mami, o si Mudrakels mo? Diba? So, tawan taning pagrumdum, tangani na mas fresh ang pangmati kan sa tuya ng mga magurang, mas nagiging productive man ang mga magurang, and then nakakawara yan ng pagal, nababawasan po ang kapagalan kan sa tuya ng mga magurang pag-arog po kay niya na is mga kita. Ano nga ang hero ko, di ba? Superhero of the family, no? Alright, even simpleng post lamang sa Facebook, di ba? Kung sisi ang nahihiling mong hero sa pamilya nindo, o kung gabos ka mo pamilyang superhero, why not? Diba? Minsan nga so iba pigano pa yan, i-edit pa yan, sisruulugan kan mga costume, kan mga heroes, no? Okay? Mabalik po kita mga tugang
Sa sakuyang pagbabalik, uni po ang sakuyang kahaputan ko niya na pagkahapon. Pag urulay-ulayan ta, may hapot lang po ako. Taigwa akong artikulong nabasa. Makatakot. Ha? Makatakot. Ano da po ang gigibuho nindo? Bilang padusa sa agom nindong nagkasala. Nadai po. Siyempre ang batas baga, may batas pan tao, may batas na may batas sa Diyos, may batas sa tao. Ang agom palan Kuya Ram, may batas man na sa dire. Ang agom. May sadiring padusa ang agom. Di ka matabawod. Ang mag-agom ay sadiring padusa sa saindang mga agom. Ano da po mga tugang ang padusa nindo sa mga pagkakasala kan sa indong agom? Kung ika po sarong agom na naginibuhan, ki bako magayon kan sa imong agom, ano ang sa imong punishment? Ano ang padusa tanganing ang sa imong agom magtultol? Sa satuya pong pagbabalik iyan, mga tugang. Oras, 2:30. An oras hatod sa Indokang. Ginebra San Miguel, lamang ang may tapang sa One Ginebra Nation. Ferrex Vitamin B1, B6, B12. Ferrex-cited Aluminum hydroxide, magnesium hydroxide, Simeticon, Kremel S. Hyperbilis. Bilis. Bilis sa hyperacidity in as fast as 5 minutes. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Try the new Surf Active Clean. Instant galing na di mamahalin. For instant white and instant bango. Based on technical test on polyester. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Revicon Tablet, lakas na kaya ang ambisyon mo. Igwa akong may picture, tuwa na visto mo. Si Jessap Salceda ang kaibahan mo. Nakul na patunayan na matean ang serbisyo. Ang progreso, pinapulos na, ipapadagos ni Jessap Salceda. Serbisyong may puso, yan nga si Jessap Salceda. Ubo, premang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo, maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Natatabang na puong bata ito, sinda kita ika ako Bicol, na matita ang totoong serbisyo. Hanggang ngunyan ako Bicol lang sa puso ko. Igwang tabang sa turismo asin pag-asenso. May mga scholar na nagkaigwang trabaho. Kadakol na mga naginibo, lalo sa mga para o matius na pamilya pa. Senior citizen asin ka, hobenesan yan. Ang AKP, ako Bicol. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Iniimbitara ng gabos na makisumaro sa Angkop Global Walk 2024 kan Couples for Christ. Sa kantidad na 300 pesos pataas, dakulang tabang ini sa mga kaakian na muyang makapagtapos kan sa indang pag-eskwela. Ang Couples for Christ Angkop Global Foundation Incorporated sarong katolikong organisasyon na maawat na makatabang sa mga pamilyang nahahampang sa pinansyal na kadipisilan tangani mapatapos ang sa indang mga kaakian. Ngunya na taon, ang tema kan Angkop Global 2024 iyon Walk in the Light na inspirasyon
selebrasyon hali sa surat ni San Juan. Taunang fundraising event ini kung sain sarabay na naglalakaw bako lang digdi sa Pilipinas kundi sa manlain-lain na partekan kinaaman para makalikom nin pondong makakatabang sa mga eskolar asin mga seminarista. Digdi sa Albay, magkakaigwanin paglakaw sabay-sabay sa Legazpi City, Ligao City, asin Santo Domingo sa maabot na Setyembre 28, 2024 alas 4 ning hapon. Para sa iba pang detalyes, hanapon asin mag-message na sa FB page kay Couples for Christ Albay o kay Kuya Errol Adornado sa cellphone number 0910-120-3367. Lugod maglakaw kita sa ilaw para sa mga kaakian. Diyos mabalos. Camille Prats Yambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mommy, wala na ko ubo. Good. And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan sa tong alkalde sa banwaanin Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. Balik po kita sa statuyang programang Usapang Pamilya. Hoy, good afternoon dyan tabi kay Eden Daria dyan sa King Store and Bakery. And then si Sir Jerel Aranya, good PM daw Kuya A. God bless all over the world. Sige, thank you very much tabi, ano? Salamaton tabi sa mga nag-arantabay. May hapot po ako sa Indo po mga tugang tabi. Sa may mga agom na, no? Sa may mga agom na, nagtataw po ka mo ning punishment sa indong agom kapag ka nagkasala sinda sa indo. Depende kung anong kasalan, no? Pwedeng iba-iba man ng gabat. Magabat ng kasalan, magabat man ng punishment. Kaya pala may mga istorya ka itong panahon na makaturog niya ako sa luwas kan Kulambo. Outside di Kulambo ka ngayon. Iga po kamong arog kayan or may rules kamong pig susunod bilang magagom. Aside kan batas pantao, no? May batas. Kaya baga may sabi, may yaon nga si batas nga. Si batas nga yaon sa law kang araw.
Igwa ka mo mga punishment pag nagkakasala si Mr. or si Mrs. Ha? Ano po ang so far, ano po ang sa indong nako ang punishment kung igwa man? Ano po ang sa indong natanggap na punishment kung in kaso igwa man tabi na punishment na tinaw sa indo ang sa indong agom? Example, sinabihan na ngayang day nagparainom. Pag-uli, din na pinalawag kiharong, nagkaturog sa luwas. Araw ka minsan sa mga simpleng punishment sa mga mag-agom. Kaya mag-isip-isip tabi ka mo. Sa may mga agom, mag-isip-isip ka mo, kung grabe ang batas ni Mrs. or grabe ang batas ni Mr. Think twice, thrice, or think about it a lot of times. Kung sa iling nido, magugustuhan ba yan ni Mrs. An sa inyong desisyon. Kung magugustuhan ba yan ni Mrs. sa inyong desisyon. Or magugustuhan ba yan ni Mrs. kung ano ang sa inyong gigibuhon. Taigwa po akong nabasa na artikulo na bilang padusa ni Mrs. kay Mr. Ano daw ang worst na padusa nagigibo ni Mrs. kay Mr.? Unay sa kuyang nabasa po mga tugang, bako na ni bago, pero di man baga pig-encourage ini. Si Mr. pinutulan ning kaligayahan ni Mrs. Pag sinabi ng pinutulan ning kaligayahan, susubra. Pinutol ni Mrs. Nangyari na naman po ang kinatatakutan kan kada kalalakihan. Nangyari na naman po ang kinatatakutan kan kada kalalakihan na maputulan mismong si Mrs. ang puminutol kan kaligayahan ni Mr. Ano daw ang nagibong kasalan ni Mr. para putulan ning kaligayahan kan sa iyang agom? Sa iling po nindo, ano daw ang naging kasalan ni Mr.? Taputulan, tagal na mangyari na maisipan ni Mrs. na putulon ang kaligayahan ni Mr. Ano daw sa iling nindo? May ukod ka siya ra? Wara kang ukod. Si Angel, may ukod ka, Jel? May ukod ka kung pinutulan ni Mrs. si Mr. ning kaligayahan. Ano daw sa iling po nindo mga tugang ang naging kasalan ni Mr.? Nagabot sa punto na puputulan ning kaligayahan si Mr. ni Mrs. Sige. So may mga text. May gusto tabi mag-text. 0927 398-0955. Ano? Sabi ni baka ginamit sa iba. Tiniw-tiw. Ano apod kayan sa Bicol? Tiniw-tiw. Tiniw-tiw ni Mr. sa iba? Baka ginamit ni Mr. sa iba? Iyan ang hinala. Kan sa kuyang kaiba na natamang hinala. Ngunya na pagkahapon. Baka ginamit ni Mr. sa iba? Kaya nangyaring pinutulan ni Mrs. O kaya sige na sana ang pangiblit. Overuse. Okay, sige na sana ang pangiblit. Kaya putulon na sana. Na-overuse man inini. Kung siring ka yan. Ano? Yan ang mga hula-hula ngunya na pagkahapon. Ano daw ang pwedeng mangyari? Ano daw ang pwedeng dahilan kung putulon or pinutol ni Mrs.
an kaligayahan ni Mister. Ha? Okay, sige. Basahon ta na. Tangan inaday na magparaurukod dan sa tuya ng mga paraantabay. No? Sabi digdi, Mrs. pinutulan ng kaligayahan si Mister. Kan aksidente da apo na masabit o masambit ni Mister ang pangaran kan pig hihinalaan na kabit ay dai na daapo mga tugang napugulan kan sarong misis ang sa iyang dagit kan madangog niya daatabi mga tugang na sabihon ni Mister ang pangaran kan pinagsususpetsahan niyang kabit ka ini. Nataram sa nasum alaka mo. Kaya sa mga agom na lalaki, tuo mo nindo kimaray ang pangaran ni Mrs. O baka pag nagsabi ka mo ki ibang pangaran kan babae, siguraduho din do kung sisay itong babaeng ito. Tahabang inidaapalan po mga tugang na nasabi ni Mister ang pangaran kang pig tutubudan na kabit. Pigihinalaan ni Mrs. Nakabit niya ining babaeng ini. Nasabi pa sa pangaran habang sindang duwa naglalabing-labing. Imbis bagang kaugmahan ang mamatian ni Mrs. kan sindang duwang mag-agom naglabing-labing. Iba na Kuya Rams ang nataram na pangaran ni Mister. Dahilan man da po ini mga tugang tangani na potolon ni Mrs. ang kaligayahan ni Mister. Nailing mo na baga iyan? Si Manay sa luwas nag-uulog. Nag-uulog si Manay sa luwas. Maray na hapon po sa imo mother, no? Matinding selos da po mga tugang ang nagdara kay Mrs. sa Baguio City. Taga Baguio po ini. Kan Sabado sa naining banggi. Ano na kung pila na? Day paano? Sabado pa sa nani. Kang taramon da po ni Mister. Ang pangaran kan pinagsususpitsahan na kabit habang sindang duwa naglalabing-labing. Ang istorya po, istorya kan babae ni Mrs. na nag-inuman da asindakan sa iyang agom. Yan. Nag-inuman sumag-agom. Okay na ko na nagbanding-banding sumag-agom. Pagkatapos, naglabing-labing sindang duwa. Habang nasa tahaw daatabi kan labing-labing, bigla na sa nadaatabi, tuminaram si lalaki, kan pangaran, kan babae, napig, sisilosan ni Mrs. Pagkuwari daatabi, kabit kan sa iyang agom. Naula suboyo tabi mga tugang, no? Naula suboyo sa tahaw daapo kan paglabing-labing kan mag-agom, nataram ni Mister ibang pangaran. Sisay mananggad ang kapartner ka iya na maugiging maugma. Ay nako.
Kaya man databi day na po nakapugol si Mrs. Pinutol ang kaugmahan ni Mr. Kaya nang God siguraduhon po na tama ang pangaran kung mataram ka mong pangaran. Ade? Pero ito man pala, sabi ni Mrs., si Mr. Palanda, may kabit man talaga. Sabi digdi, salaysay po ni Mrs., aside kan pagkakaigwa po ning kabit ni Mr., battered wife pa palanda siya. Pigbubugbog siya kan sa iyang agom. May mga pagkakataon da po mga tugang na sinampahan niya inining kaso pero binawi niya man sana. Kang aldaw daaw kang pagkakataon na binalo niyang putulon si Manoy. Nagdulag ko ta da siya. Duminulag ko ta. Pero muminalik man kirara siya and then nagsuko po sa mga otoridad. Ngunyan, nasa kustodiya po ang Mrs. kan Baguio City Police Station 9. And then nakakahampang po sa kasong mutilation. May kaso pa lang. May kaso. Ang giit po ni Mrs., ang karapatan niya bilang sarong babae ang sa iya ang sa iya da po na pinaglalaban. Aram niyang may kasaalan siya sa ginibo niyang pagputol. Bako po ini kahoy na pinutol. So kaligayahan ni Mr. Aram niyang may kasaalan siya sa ginibo niyang pagputol sa kaligayahan kan sa iyang agom, pero iyan da atabi an bayad or padusa sa mga kasaalan na ginibo sa iya ni Mr. Kaya po dipisil talaga adi Kuya Rams. Dahil aram si Mrs. biglang may punishment. Kaya nanggad ini bagaan pirming pigsasabi pag nag-agom na dahil na mag-ana pakiiba. Dumana sana sa agom. Kiton mo nang nangyari. Ilingan na po sa nangyari. Kamusta na daw kung may mga aki ipay ni? Si Kuya Boy naghihiling. Ano na kung may mga aki ipay ni? Okay, rakman bagakan aki in kaso. Nasa kulungan si Mrs. PWD na si Mr. Persons with disability na pag-arugayan. Considerable yan, considered as PWD si Mr. pag pinutulan na ni Mrs. Di kaya rakbaga sa mga kaakian. Kaya nanggad po mga tugang, sabi nga ni Baga, ang pag-aasawa ay hindi kanin na kapag isinubo mo at ikay napaso, iyong iluluwa. Yun agad baga pero may pigsasabi, pagkarasalan pa sana, may baw baga duman pa sana sa baw na ito, malinigo na sana ito, malinigo nitong baw na ito na sinabi dyan sa altar na pagkinasal. Tupadon mo sana ito, isa puso mo, maging maugma ka habang pigtutupad mo ito. Daig problema, daig mapuputol, daig makukulong, no? Happily ever after ko ta ng pamilya, no? Kaya kayan, may mga nangyari na sana day na kita makabasa sa mga arog kaning mga pagkakataon na day. Sana day na kitang mailing na arog ka ni tabi na biyo na nagpuportulan. Kuryente nga ni maputulan ka, makulugon nga ni sa buot. Tubig nga ni na maputulan ka, makulugon sa buot. Maski nga ni sukahoy na tinanaw mong putulon kan iba, makulugon sa buot. Yan balugod na kaligayahan mo na ang naputol.
Anyway, maputol naman muna kita sa tuya na pagre-restoryahan, ano? Kung may mga leksyon tabi ka mong nagkapururot duman tabi sa mga nangyaring sa ibang tao, sa ibang mag-aragom, kaya na pag-ararugon, ha? Anong mga leksyon? Iintindihon sa puso tabaka, no? Pag mata mo sa rong aldaw, maputol man yan, ano? Day man lugod, ade? Alright? Paano kayan? Sa Lunes naman po kita magkiribanan. Sa mga nag-arantabay, salamatan po sa gabos sa mga nag-arantabay ngayon pong aldaw ning Martes, petsa 27 na kan bulan ning Agosto taong 2024. Sa lado technical, Kuya Rams. Sa IT, si Jerome Martinez. And then si Shara Leron. Ang sa tuya na fresh na nagsusuporta sa tuya nguya na pagkahapon. Hindi po sa na kaibanan, si Kuya A. Salamatan po sa gabos sa nagkarantabay sa Lunes Giraray. Bye-bye! Sa indong nadangog, ang programang Usapang Pamilya. Abangan liwat